Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kembali di Cirebon Channel Petani Milenial Dalam video kali ini saya akan mencoba membahas mengenai herbisida dengan berbahan aktif metil metilfuron dan juga dampak negatif bagi pertumbuhan tanaman pokok yang ditumbuhi gulma atau rumput-rumput liar dan cara penyemprotan atau aplikasi herbisida dengan bahan aktif metil, metil furon seperti apa dan sasaran gulmanya apa saja silakan video ini disimak dan jangan di skip agar tidak salah paham untuk yang sudah subscribe di Cirebon channel petani milenial saya ucapkan terima kasih dan yang baru menonton di video Cirebon channel petani milenial silahkan subscribe yuk dilanjut semua tumbuhan yang tumbuh di areal tanaman pokok dan tidak dikehendaki kehadirannya disebut dengan gulma gulma dapat mempengaruhi pertumbuhan tanaman pokok dan bisa mengurangi hasil panen seperti pada tanaman padi tanaman kedelai Tanaman jagung, tanaman kelapa sawit, dan lain-lainnya perlu teman-teman ketahui dampak negatif yang ditimbulkan oleh keberadaan gulma. Antara lain yaitu menurunkan produksi akibat persaingan dalam mengambil unsur hara, air, cahaya, dan ruang tumbuh, menurunkan kualitas hasil akibat kontaminasi dari bagian-bagian gulma, adanya zat alelopati yang dapat mengganggu pertumbuhan tanaman dan merupakan inang hama dan penyakit, mengganggu perairan dan meningkatkan biaya usaha tani karena harus ada penyiangan atau pembersihan gulma. Herbisida berbahan aktif metil metsulfuron merupakan herbisida pra dan purna tumbuh yang diformulasi dalam bentuk tepung halus yang mudah larut dalam air dan dapat mengendalikan gulma yang berdaun lebar dan juga teki-tekian pada tanaman padi dan tanaman perkebunan. Herbisida dengan bahan aktif metil merupakan herbisida sistemik dan bersifat selektif. Herbisida ini juga dapat digunakan untuk mengendalikan gulma Pratumbuh dan awal purna tumbuh, sehingga jenis herbisida yang berbahan aktif metil furon banyak digunakan oleh para petani padi. Selain petani padi, herbisida dengan berbahan aktif metil furon juga digunakan oleh petani kelapa sawit karena merupakan salah satu herbisida yang mampu mengendalikan gulma di perkebunan kelapa sawit. Beberapa jenis gulma yang mampu dikendalikan oleh herbisida yang berbahan aktif metil furon yaitu jenis eceng gondok, jenis teki-tekian, dan jenis rumput jejagoan, dan juga jenis rumput semanggi atau semanggen, serta jenis gulma yang tergolong pakis-pakisan ini adalah salah satu jenis herbisida dengan bahan aktif metil metilfuron yaitu dengan merek metfuron yang diproduksi oleh PT Famco Kimia Indonesia herbisida dengan merek metfuron adalah herbisida sistemik berwarna putih berbentuk butiran dan dapat larut dalam air untuk mengendalikan gulma pada lahan tanpa tanaman. Herbisida Metfuron dengan kandungan Metil Metsulfuron 20% banyak digunakan petani Malaysia dan petani Indonesia. Cara penggunaan herbisida Metfuron sebaiknya diaplikasikan atau disemprotkan pada lahan dengan keadaan tidak ada tanaman pokok dan sasaran dari Herbisida Metfuron yaitu gulma berdaun lebar. Dan untuk cara aplikasi atau dosis anjurannya yaitu penyemprotan dengan volume tinggi 100 sampai 125 gram per hektar dalam 250 sampai 500 liter air. Dan biasanya petani padi menggunakan herbisida Metfuron dengan kemasan 5 gram itu untuk dua tangki ukuran 16 liter itu dan penyemprotan yang baik adalah penyemprotan dilakukan pada pagi hari dengan keadaan cuaca yang cerah dan dipastikan tidak akan turun hujan setelah penyemprotan itulah penjelasan mengenai herbisida dengan bahan aktif metilmetsurfuron dan juga contoh sekaligus review merek dagang Met Furon semoga video ini bisa bermanfaat untuk petani pemula dan sebagai pengingat kembali untuk petani senior Terima kasih sudah menonton video ini sampai dengan selesai dan jangan lupa subscribe ya teman-teman